Wäh! Ah, pfui Deiwel! Gut, dann mache mer der Alte mol Feuer unnerm Schlüpper. Da is se wieder. Natürlich. Komm. Ja. Okay. Feuer mag se net. Das wisse mer schon mol. Hoppala. Mache mer do nochmol den Brenner bis noch owwe durch. Kenne mer do an den Kruscht. Gonna get ya. Hoffentlich net. Gott, was Musik. Okay. Wow! Ich hass es, wenn se das macht. So. Jetzt mache mer doch Feuer unnerm Großmutter-Baumwollschlüpper. So. Jetzt hämmer genug Munition für de, Platz für de Brenner wieder. Dann mache mer do wieder Zeich rei. Pistole-Munition, okay. Dann gehn mer hier runner. Und irgendwo is se ziemlich gequält, die Alt. Hopp, wo bischt? Wo bischt du, hässlicher Brummer? Okay. Wow. Wow, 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 wow. Hör uff. Hau bloß ab. Okay, wow. Wow, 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 wow. Voll in de Efeu vermooste Schlüpper rei. Igitt. Okay, mir können jetzt wieder die flüssige Chemikalie mit dem Zeich kombiniere. Dann kenne mer wieder nochlade. Okay, krasser Scheiß. Oder? Das is doch mol richtig krasser Scheiß. Brennerkraftstoff. Das klingt net gut. Hey! So, du zischst jetzt ab, Oma. Gott. Au! Wenn du uffhöre kennscht. Ah. Gehn mer jetzt mol durch. Oh Mann. Und ich dich. Oh Mann. Das is jo null Chance, Mann. Vor allem mit dene Scheißviecher. Flüssige Chemikalie hämmer wieder. Kombiniere mer wieder do demit und füllen wieder uff. Gott. Gott. Mannometer, was en Kampf. So, okay, das Nescht hab ich kaputt gemacht. Jetzt gehn mer nochmal hoch. Dann suche mer se nochmal. Okay, wo steckscht? Boah, ich bin total aagspannt, ihr liebe Leit. Don't be like that, Ethan. Show yourself. Ja, zeig du dich doch mal. Ich hätt gern lieber dich im Blick. Now with me, we're gonna settle this. Hoppla. Aber ich steh mal lieber net do rum, wo se hochspringe kann. Genau deswege. Ah, Mann. Okay. Gott, und was e Musik! Wo bischt? Gott. Boah, was e Musik. Das is schon so Spinnemusik. Okay. Wo bischt? Ich krieg dich. Desmal laaft's annerscht. Das versprech ich der, Mädel. Okay. Sie is wahrscheinlich hinter uns, ne? Ihr, oh. Okay, Nescht zerstört. Aber wo is sie? Wo steckt sie? Granatwerfer bringt mir jetzt aa nix mehr. Wow, die springt gleich. Scheiße. Gott. Oh Gott, hab ich se? Hab ich se? Ach du Scheiße. Ich hab se. Und das war im erschte Durchlauf hier bei der Episode. Laterne, danke. Ich geh mit meiner Laterne und meiner Laterne mit mir. Ich weeß, ich bin kein grandioser Sänger, aber das musste jetzt einfach sei. Oh Gott, okay, geil. Geil, geil, geil. Jetzt kenne mer das dort mit verknüpfe. Kenne wieder nochlade. Is das ein geiler Scheiß. Ich war mir sicher, dass es wieder wie beim Jack Ewigkeite dauert. Aber in dem Durchlauf hab ich se tatsächlich kriegt. Ich muss sage, die Bosskämpfe sin extrem heftig hier in dem Spiel. Grad der Bosskampf gege de Jack im Zerlegungsraum, der war echt heftig. Okay. Erste-Hilfe-Arznei, das is spitze. Margarets Laterne. Offenbar hat sie mit ihrem Licht die Insekten kontrolliert. Okay, cool. Gut zu wisse. Ah, do war aa noch Brennerstoff. Okay. Gut. Ja, do hat ma während dem Kampf halt natürlich net 's Aach dafür. Aber ich würd mich jetzt ganz gern hier umgucke, nachdem die Alt jetzt endlich verreckt is. Is hier aber noch en Wackelkopp oder so? Noch denne, den ich mich halt ach ganz gern umgucke. Okay, also ich nemme jetzt noch hier e bissel Zeit und guck mir alles in Ruh nochmal a, dass ich bloß nix verpass. Un es hat ja e Schatzfoto gewwe von em Klo. Deswege würd ich ganz gern, ach, do noch mol gucke oder Ausschau halte. Kraftbrennerstoff, Brennerkraftstoff. Kraftbrennerstoff. Jawoll. Dann geh ich do nochmol um die Eck. Do unne is aa nix. Okay. Hier owwe is nix. Hier war aa nix drin. Nee. Ja, spitze. Oh, ich bin so erleichtert. Ich bin so erleichtert, dass mer den Scheiß jetzt hinner uns hen. Okay, do kenne mer aa noch ufschlache. Do wär noch Pistolemunition drin. Sag ich definitiv ach nie, ne? Un was hämmer? Ih. Nee. Ah, okay. Ich hab schon gedacht, die kummt jetzt hier widder. Dann wär ich aber durchgedreht. Ah, okay, das is der Hauptraum, wo ich von auße net reikumme bin. Pistolenmunition. Mhm. Okeli dokeli, entriegelt. Dann ab zum Trailer wieder. Dann könne mer mol endlich wieder speichern und dann wieder ab in die Sumpfhütte. So. Mannometer. Super Sach. Dann könne mer noch Folgendes mache. Den brauche mer grad net. Das könne mer durchaus gebrauche. De Kräheschlüssel mag ich ach erscht mol behalte. Und ja, die 44er Magnum vielleicht noch. Na. Was hämmer do? Pistolemunition, Pistolemunition. Okay. De Schlüssel leg ich jetzt doch nochmol zurück. Und die Magnum nützt mer eh nix, sobald ich kä Gedöns, ne? Das nützt mer eh nix. Solang ich kä Magnum-Munition hab, genau. So. Und jetzt wird erscht mol gespeichert. Und de Kräheschlüssel hab ich ja eigentlich ach im Haus schon benutzt. Im Haupthaus und im annere Haus. Wobei, weescht was? Weescht was? Man weeß nie. Man weeß nie. Ich nemm mol vorsichtshalber mit. Okay. Also dann wieder ab in die Hütte. Und Margarets Laterne verwende. Ich bin besser im Zeitplan als gedacht. Ich hab echt gedacht, der Kampf hält mich wieder ewig uff. Aber es war wesentlich besser als beim Jack. Beim Jack war das halt ach dere klenne Arena gschuldet, würd ich sage. Weil das war en winziger Kampf, also uff engschtem Raum, während die Margaret eigentlich e ganzes Stockwerk oder zwee Stockwerke zur Verfügung gehabt hat. Sodala. Jetzt gehn mer hier wieder rei. Was war denn das hier für Musik? Dum, dum. Ih, spielt hier jemand Klavier? Wenn ja, muss er weggflitzt sei. Oh Gott. Oh Gott, was kommt jetzt? Das Spiel losst em nie Ruh. Das Spiel losst mich einfach net in Ruh. Is do awwer jetzt diejenig, die diese Gabe gebrocht hat? Das Kind, mit dem die Mia kumme is? Mir werden's jetzt gleich erfahre. Oh, ich will's gar net wisse eigentlich. Oh Gott. Oh Gott, nee. Es gibt scheiß grusliche Kinner-Action. Ich seh's schon kumme. Oh, nee, hör uff, Latern. Taschelamp, hör uff. Du funktionierst jetzt. Du funktionierst jetzt die ganze Zeit, während mer hier in dem Level sin. Kapiert? Ich will keine grusliche Kinner. Gott, net, awwer net, dass ich e unschuldiges Kind jetzt iwwer de Haufe schieß. Oh Gott, und die Vorstellung, das in Virtual Reality zu spiele. Ich stuhl mich ei. Kinderzimmer und do is kontaminierter Raum. Oh Gott. Oh Gott. Ih. My family, my family. Evelyn. Alter Scheiße. Ich seh's schon kumme, das is irgendein übernatürliches Mädel oder so, oder etwas, was aus dem Umbrella-Brutkaschte gschlüpft is und von de Mia zufällig entdeckt wurd und dann bei de Bakers gelandet is. Irgendwas in der Art wird's sei. Oh Gott, nee. Igitt. Nein. Schnell zu damit, mit deiner eklische Schimmelpuppe, do hän se uns in Demo jo schon damit beworfe. Jetzt wisse mer, dass das der Evelyn gehört. Oh Gott, was is dann das? Lauter Strichmännler, die zerschlache werre von irgendwas. Auf jeden Fall is se kee große Künstlerin, die Evelyn. Okay, Teddybär. In de kontaminierte Raum natürlich. Scheiße. Warum bewahren se die dann hier in dem eklige Sumpfhaus uff, wenn die so wichtig is und die Gabe gibt und so? Das is doch... Nee. Is hier noch irgendwas Schönes? Okay, do is nix Schönes. Hier gibt's nix Schönes. Nie darf ich auch mal was Schönes haben. Molder-Alarm. Okay, Flinte is nix mehr drin. Okay, muss ich jetzt mit de Pistole löse. Molded kommen. Nein. Das is noch schlimmer als en Molded. Uah. Kontaminiert kann jo hier gar nimmi, von kontaminiert kann hier gar nimmi die Rede sei. Das is jo total vergrützt. Irgendwas stimmt mit ihr nicht. Something's wrong with her. Mach Sache. Hätt ich kee Nochricht davor gebraucht. Natürlich. Zum Glück hab ich net hiegeguckt. Weeß de Deiwel, wer in de Deer gestanne hat. Hier gibt's kee annere Sammelfigure oder so. Und ich hab das Gefühl, gleich kriegen mer summendes Mädel oder so was Ekliges vorgesetzt. Extrem unangenehm. Zimmer für Hausarrest. Hör uff. Oh Gott. Stay away. Okay. Und an dere Stelle mach ich mein Cut, ihr liebe Leit. Und ihr seht in der nächste Episode, weswege wir fortbleibe sollen. Also machen's gut und bis morge, eiern Yankee. Oh nee. Oh nee. Wo is mein Flammewerfer? Did you find it? Yeah, I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? Mia and me, right? Hey, buddy. I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. Zeig, dass du ein echter Mann bist. Steck deine Hand in den Rachen dieses Schweins. Hotel and a roadie that everybody's dead.